Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quran yang Ustaz pilih. Untuk tafsir ini, kita mulai dengan juz amma atau juz 30. Dan juz 30 pula yang terdiri daripada 36 surah, surah-surah pendek. Kita akan mulai dengan surah pertama, iaitu surah An-Naba. Surah An-Naba. Surah An-Naba diturunkan di Mekah. Malah dulu kita pernah sebut hubungan juz amma dengan akidah sangat erat. Dari 36 surah, dari 36 bilangan surah dalam surat An-Naba, hanya 3 saja yang bukan turun di Mekah. 33 daripada 36 itu 33 daripada 36 itu turun di Mekah. Hanya 3 saja. Antara lain surat Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru. Satu lagi surah Al-Zalzalah. Hanya 3 saja daripada 36 surah itu yang turun di Madinah. Selain itu 33 surah lainnya semuanya diturunkan di Mekah. Semua kita tahu penduduk Mekah yang terdiri dari musyrikin penyembah berhala, mereka tidak percaya akan adanya hari berbangkit. Itu sebabnya dalam surah yang pertama, iaitu surah An-Naba ini, surah An-Naba ini, Ustaz lupa sebut satu lagi, Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru. Yang kedua adalah surat Zalzalah, iza zulzilatil ardu zilzalaha. Dan satu lagi surat An-Nasr, iza jaa nasrullahi wal fath. Hanya 3 ini saja turun di Madinah. 36 pertama sekali surat An-Naba ini turun di Mekah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita langsung saja kepada nama surah. Surah An-Naba ini, karena ayatnya panjang, 40 ayat, tak cukup rasanya untuk kita bahas sekaligus 40 ayat. Kita terpaksa bagi 2, disebabnya kita sebut di sini bahagian pertama. Bahagian pertama surah An-Naba ini dari ayat 1 hingga ayat yang ke-20. InsyaAllah minggu hadapan dari ayat 21 hingga ayat 40. Baru rasanya sempurna untuk kita bahas. Surat An-Naba ini diawali dengan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun
anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Nanti kita akan tafsirkan. Itu permulaan atau 3 ayat pertama dari 20 ayat yang akan kita bahas pada pagi ini. Untuk makluman kita, surah An-Naba ini mempunyai 2 nama. Pertama, surah An-Naba. An-Naba maknanya berita, dan nama yang kedua, surat An-Naba ini dipanggil juga surah Amma Yatasa'alun. Surah Amma Yatasa'alun macam salah satu daripada nama surat Al-Fatihah, diambil daripada awal surat Al-Fatihah, yaitu surat Al-Hamdu. Selain Al-Fatihah, Sab'ul Masani, surat Al-Kafiyah, surat Asy-Syafiyah, surat Al-Asas. Banyak. Untuk surat Al-Fatihah namanya ada tidak kurang dari 12 nama. Tapi untuk surat An-Naba ini ada 2 saja. Yang pertama, dia dipanggil dengan surah Amma Yatasa'alun karena diawali dengan ayat tersebut, dan yang kedua dia dipanggil dengan surat An-Naba. Okey, kita teruskan dengan penjelasan berikut. Menurut urutannya dalam Al-Quranul Karim, surah ini adalah surah yang ke-78. Surah pertama bagi juz yang ke-30 atau juz Amma, tapi dalam urutannya Al-Fatihah yang pertama, yang kedua surat Al-Baqarah, yang ketiga Ali Imran, maka surat An-Naba ini menurut urutannya adalah surah yang ke-78. Ada 13 ayat lagi. Maaf, kalau 78, ada 35 surah lagi setelah itu, sampai surat An-Nas. Jumlah ayatnya ada 40 ayat, diturunkan di Mekah sesudah surat Al-Ma'arij. Sesudah surat Al-Ma'arij. Okey. Berikutnya kita bagus juga tahu mengapa surah ini diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla, yang disebut dalam istilah tafsir dengan asbabun nuzul. Apa sebab surah ini diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla yang dipanggil dengan asbabun nuzul? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana kita maklumi bahawa menurut ajaran Islam, sebagaimana kita sama-sama maklumi bahawa menurut ajaran Islam, beriman kepada hari akhirat adalah satu-satunya atau salah satu rukun iman yang utama setelah iman pada Allah. Sebagaimana kita sama-sama maklum bahawa Islam adalah satu agama yang memasukkan iman kepada hari berbangkit, itu salah satu rukun iman utama setelah iman pada Allah. Atas dasar itulah di dalam Al-Quranul Karim ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat selalu diulang antara iman pada Allah dengan iman pada hari akhirat disebut secara bergandengan. Sedangkan golongan musyrikin pula tidak percaya kepada adanya hari akhirat atau hari berbangkit. Adanya kebangkitan setelah mati itu tidak dipercayai oleh orang musyrikin Mekah. Bagus juga untuk pengetahuan kita semua, di zaman Nabi, antara penduduk Mekah dengan penduduk Madinah berbeza. Penduduk Mekah hanya terdiri daripada musyrikin.
iaitu penyembah berhala. Di Mekah tidak ada orang-orang yang beragama Yahudi atau Nasrani, tak ada. Semuanya musyrikin. Tetapi di Madinah selain ada musyrikin, juga terdapat Yahudi dan Nasrani. Itu perbezaan antara kondisi Mekah dengan Madinah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya dalam sejarah begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengaku bahwa baginda adalah seorang rasul, orang Mekah serba salah. Orang Mekah dalam dilema. Apa dilema mereka? Hendak tolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah sebab Nabi Muhammad tak pernah bohong, sejak kecil mendapat gelaran Al-Amin, orang yang amanah, orang yang tak pernah bohong. Hendak terima ajaran Nabi Muhammad yang menyuruh menyembah Tuhan yang satu, jangan menyembah berhala, juga mereka tak boleh terima. Sebab itu ajaran bercanggah dengan ajaran nenek moyang. Oleh sebab itu, atas inisiatif pemimpin-pemimpin mereka, mereka kirim 3 orang pembesar Mekah menuju ke Madinah untuk tanya, untuk pastikan, bagaimana pendapat kamu, hei Yahudi dan Nasrani? Kalau kamu tahu, di Mekah ada seorang bernama Muhammad. Dia mendakwa dia Rasulullah. Lalu ringkasnya, orang Yahudi dan Nasrani Madinah, karena mereka beriman pada Musa, beriman pada Isa, beriman pada Taurat, beriman pada Injil, memang berita tersebut memang wujud di dalam kitab-kitab mereka, Taurat dan Injil. Mereka hanya katakan kepada pembesar musyrikin Mekah, tanya saja pada Muhammad 3 perkara. Tanya Muhammad tentang Ashabul Kahfi. Tanya Muhammad tentang roh. Dan tanya Muhammad tentang Zulkarnain. Ada riwayat mengatakan tanya Muhammad tentang Khidir. Kalau Muhammad dapat jawab, itu bermakna dia Rasul yang benar. Tapi apabila dia tidak boleh jawab, kamu lakukanlah sesuka hati kamu. Usir dia dari Mekah ke, bunuh dia ke, terserah kamu. Sebab itu menandakan dia Nabi palsu. Ceritanya panjang. Bagus kita bahas kemudian insya-Allah. Sekedar nak menjelaskan penduduk Mekah beza, penduduk Madinah beza. Itu sebabnya ketika mereka dilema serba salah, nak terima Muhammad ke pada awalnya atau tolak, mereka terpaksa pergi ke Madinah bertanya kepada ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Itu di antara bukti. Okey. Nah sekarang kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Walaupun di dalam buku Juz' Amma, Ustaz juga buat sebenarnya makna perkataan demi perkataan yang disebut dengan mufradat atau vocabulary. Kata demi kata dalam surat An-Naba ini sangat banyak. Mungkin kita boleh baca sendiri. Cuma dalam nota yang Ustaz edarkan tidak ada ini semua. Baik, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Tafsiran ayat, cara Ustaz, bukan ayat demi ayat. Tapi macam package. Iaitu kelompok demi kelompok. Mungkin 3 ayat sekali. Mungkin 5 ayat. Mungkin 7 ayat. Baik, kita mulai tafsiran ayat. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Al-Quranul Karim ada 2 terjemahan. Terjemahan pertama harfiah. Terjemahan kedua terjemah maknawiyah.
Dan untuk mengambil kesimpulan hukum, tak cukup melalui terjemah harfiah atau direct translation, tapi kita mesti melalui terjemah ma'nawiyah. Terjemah ma'nawiyah ini dipanggil dengan tafsir. Atau untuk hadis Nabi dipanggil syarah. Okey, kita mula tafsiran ayat, iaitu 3 ayat pertama. Amma yatasa'alun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. 3 ayat dari 20 yang akan kita bahas pada pagi ini. Terjemah harfiah dulu. Direct translation. Tentang apakah mereka saling bertanya-tanya? Amma, tentang apa? Yatasa'alun, mereka saling tanya menanya. Tentang berita besar, anin naba'il azim, tentang berita besar. Alladhi hum fihi yakhtalifun, yang mereka perselisihkan tentang itu. Nah, itu baru terjemah harfiah. Apa dia terjemah ma'nawiyah atau tafsiran? Ini dia. Allah Subhanahu wa taala membantah perkara yang dipertanyakan oleh musyrikin Mekah. Allah bantah apa yang mereka pertanyakan. Jadi peristiwa besar itu maksudnya hari kiamat atau hari berbangkit. Mereka saling tanya menanya. Betulkah yang Muhammad cakap bahawa setelah mati nanti kita akan bangkit lagi? Allah membantah perkara yang dipertanyakan oleh musyrikin Mekah dan umat yang seumpama dengannya, yaitu tentang hari kebangkitan. Itu yang mereka pertanyakan. Mereka berbantah-bantahan tentang hari ini, itu hari kebangkitan sesudah mati. Sebab bagi mereka sudah mati habis perkara. Ada di antara mereka yang percaya dan membenarkannya adanya hari berbangkit, dan ada pula di antara mereka yang mengingkari dan mendustakannya, tak percaya. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang golongan ini di dalam Al-Quran. Allah menceritakan golongan ini di dalam Al-Quran, yaitu pada ayat yang lain. Apa firman Allah dalam surat Al-Mu'minun ayat 37? Ini dia. Dalam ayat yang lain juga Allah ada sebut tentang golongan yang mendustakan adanya hari berbangkit. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'usin. Terjemahannya, kehidupan itu tidak lain hanyalah kehidupan kita di dunia ini. Kita mati dan kita hidup, dan sekali-kali tidak akan dibangkitkan lagi. Sekali-kali kita tidak akan dibangkitkan lagi. Inilah di antara perkataan yang berlegar di kalangan orang-orang musyrikin. Dengan kata lain, kita hidup hanya sekali saja di dunia. Itu sebabnya lirik lagu, kita hidup hanya sekali, ini sebenarnya bukan akidah kita. Itu sebenarnya akidah musyrikin. Menurut Qatadah dan Ibnu Zaid, makna berita yang besar itu, yaitu An-Naba, adalah kebangkitan sesudah mati. Itu menurut Qatadah dan Zaid. Yang mereka perselisihkan, yang mereka pertikaikan, ada atau tidak adanya hari berbangkit, yaitu Al-Ba'thu Ba'dal Maut, bangkit setelah mati. Sedangkan menurut Mujahid pula, makna An-Naba itu yang mereka pertanyakan adalah Al-Quran itu sendiri. Sebab banyak dari kalangan mereka tak percaya Quran itu wahyu. Itu hanya rekaan Muhammad sahaja. Menurut Ibnu Katsir, ini Imam Ibnu Katsir, pendapat pertama yaitu An-Naba dengan makna kebangkitan sesudah mati, itulah yang lebih kuat. Itulah pendapat yang lebih kuat.
tanpa menafikan An-Naba itu juga membawa makna Al-Quran, sebab mereka juga mempertikaikan Al-Quran. Tapi dari dua makna ini, sama ada Al-Ba'su, kebangkitan setelah mati, atau Al-Quran, kata Imam Ibn Katsir memberi atau membuat kesimpulan, An-Naba dengan makna Al-Ba'su ba'dal maut, kebangkitan setelah mati, itu lebih kuat. Itu sebabnya dulu kita pernah sebut, kalau rukun iman ada 6. Dari 6 ini, 3 yang paling utama. Masih ingat? Yang dipanggil dengan tonggak akidah. Kalau 6 tadi rukun iman, yang 3 ini tonggak akidah. Iaitu Al-Wahdaniyah, beriman kepada Allah. Ar-Risalah, kerasulan, beriman pada Rasul. Dan yang ketiga Al-Ba'su. Al-Ba'su maknanya kebangkitan setelah mati. 3 ini dianggap sebagai tonggak akidah. Ikatan atau kaitan 3 akidah ini sangat erat. Beriman pada Allah sebab kita dicipta oleh Allah untuk beribadat kepadanya yang Maha Esa. Cara kita beribadat pada Allah mesti ikut cara Rasulullah. Ar-Risalah. Nah, mengapa kita beribadat kepada Allah ikut cara Rasulullah? Untuk apa ini semua? Sebagai persiapan menghadapi hari berbangkit. Ini Al-Ba'su. Jadi semua yang kita patuhi Allah, ikut Rasulullah ini, semuanya adalah persiapan untuk menghadapi hari berbangkit, Al-Ba'su. Okey. Malah yang 2 yang 3 ini, bila diperkecil dia jadi 2 saja. 2 itu apa dia? Iman pada Allah dan iman pada hari berbangkit. Dengan maksud, kita tahu dari mana kita datang, dan kita juga mesti yakin ke mana kita akan pergi, iaitu menghadap Allah Azza wa Jalla. Okey, itu pembahasan yang telah lalu. Kita telah bahas perkara ini ketika menghubung kaitkan juzuk amma dengan akidah. Bagus juga Ustaz ulang di sini sedikit. Menurut Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Menurut Aisyah radhiyallahu anha, yang mempunyai ilmu yang sangat luas karena senantiasa berdampingan dengan Rasulullah. Apa kata beliau? Mula-mula Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah surah-surah pendek-pendek. Al-Mufassal. Surah-surah yang pendek-pendek. Yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad bukan ayat tentang hukum. Mula-mula. Sebab kata Aisyah radhiyallahu anha, apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula sampaikan la taznu, jangan kamu berzina, orang Mekah akan kata, kami tidak akan tinggalkan zina untuk selama-lamanya. Kata Aisyah selanjutnya, kalau Nabi Muhammad mula-mula katakan kepada penduduk Mekah yang tak percaya adanya hari berbangkit, la tashrabul khamar, jangan kamu minum arak, mereka akan kata, kami tidak akan tinggalkan minum arak untuk selama-lamanya. Tidak. Tapi mula-mula yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tentang syurga, tentang neraka, tentang balasan di akhirat nanti. Siapa yang buat baik masuk syurga, siapa buat jahat masuk neraka. Itu dahulu. Ini yang dimaksudkan dengan An-Naba, hari berbangkit. Oleh sebab itu, manusia apabila tahu apa yang dia lakukan di dunia ini, nanti di akhirat setelah mati akan ditanya oleh Allah, automatically, dengan sendirinya, dia tidak akan buat perkara-perkara yang tak senonoh. Yes, itu sebabnya mengapa Ustaz punya inisiatif, Ustaz punya pandangan, kita walaupun tidak kita nafikan, juz pertama, 2, 3 itu lebih utama. Adalah juz-juz yang utama, terutama surat Al-Fatihah. Tapi jangan dianggap enteng. 30 atau juz yang 30 yang mengandung surah-surah pendek sebanyak 36 surah. 33 daripadanya turun di Mekah. Karena
33 yang turun di Mekah ini semata-mata untuk memperbaiki keyakinan seseorang terhadap adanya hari berbangkit. Okey, perkara ini telah kita jelaskan dengan panjang lebar sebelum ini. Okey. Orang yang tidak beriman tetap saja mendustakan hari kebangkitan. Orang yang tidak beriman senantiasa saja mendustakan adanya hari berbangkit. Walaupun kepada mereka didatangkan semua ayat-ayat sehingga mereka melihat sendiri siksaan yang pedih. Nah, setelah mereka lihat sendiri siksaan yang pedih nanti di akhirat, baru mereka percaya, ya Allah, rupanya betul apa yang Nabi Muhammad katakan. Jadi dalam hal ini, terhadap pertanyaan mereka yang mereka pertikaikan ada atau tidaknya hari berbangkit, coba tengok Allah Subhanahu Wa Taala menafikan, mengingkari pendustaan mereka terhadap hari berbangkit. Apa kata Allah? Kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun. Sekali-kali tidak, kelak mereka akan mengetahui. Kemudian sekali-kali tidak, kelak mereka akan mengetahui. Diulang sampai 2 kali oleh Allah untuk mengingkari pendustaan mereka. Okey, kita baca tafsirannya. Di dalam ayat ini Allah memberi ancaman yang sangat keras kepada golongan yang mengingkari adanya hari kebangkitan. Penggunaan perkataan kalla, sekali-kali tidak, mengandungi makna ancaman yang sangat keras. Lebih-lebih lagi perkataan ini diulang sampai 2 kali. Ditambah pula kata sambungnya bukan waw tapi summa. Summa kalla. Ini pula sebagai kata sambung di antara 2 ancaman, memberi isyarat bahawa ancaman yang kedua adalah lebih berat daripada ancaman yang pertama. Sekali-kali tidak, itu satu ancaman. Kemudian, sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui. Nah, di dalam ilmu tafsir, format macam ini, bentuk macam ini, menunjukkan pengingkaran yang luar biasa daripada Allah. Maksud ayat, Allah Subhanahu Wa Taala membantah dengan nada yang sangat keras. Allah Subhanahu Wa Taala membantah dengan nada yang sangat keras. Apa kata Allah? Ini tafsirannya, sekali-kali tidak sebagaimana yang mereka anggap itu. Apa yang mereka anggap? Iaitu tidak percaya adanya hari berbangkit. Sekali-kali tidak. Tidak sewajarnya mereka mengingkari dan mendustakan hari kebangkitan. Kelak mereka pasti akan mengetahui akibat pendustaan tersebut setelah tiba masanya. Nah, ketika itu menyesal tak habis. Setelah tiba masanya, siksaan yang pedih menimpa mereka. Ketika itu mereka akan mengatakan, akan dikatakan kepada mereka, yaitu pada hari kiamat nanti, setelah mereka disiksa, akan dikatakan kepada mereka. Ini diceritakan sendiri oleh Allah dalam Al-Quran. Ingat, semua ucapan Allah dalam Quran adalah benar belaka. Sama ada menyangkut perkara-perkara awal, atau menyangkut perkara-perkara yang akan datang, semuanya benar belaka. Apa kata Allah di akhirat nanti terhadap orang yang mendustakan adanya hari berbangkit? Kepada mereka yang tidak percaya, hadhin narul lati kuntum biha tukadzibun. Dikatakan kepada mereka, inilah neraka yang dahulu kamu mendustakannya. Inilah neraka yang dulu kamu tak percaya. Surat At-Tur ayat yang ke-14. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, bukan kita hendaknya yang dengar tamplakan ini, yang dengar penghinaan ini daripada Allah. Sebab itu khas untuk orang yang tidak percaya adanya hari berbangkit. Menurut Syekh Al-Jazairi, perkataan kalla, sekali-kali tidak di sini, adalah dengan makna haqqa, sebenarnya, atau kebenaran. Maksudnya mereka kelak
akan mengetahui kebenaran apa yang mereka dustakan dan ingkari itu. Bahawa pendapat mereka bahawa hari berbangkit itu tidak wujud, rupanya tak benar. Yang benar itu dia akan wujud. Selanjutnya Allah SWT menyebut kekuasaannya yang agung, yang luar biasa sebagai bukti kemampuannya untuk membangkitkan kembali manusia sesudah mereka mati. Allah sebut pada ayat berikut beberapa bukti. Di dalam ayat berikut Allah menjelaskan 9 perkara. 9 perkara atau 9 bukti. 9 bukti yang membuktikan adanya kebangkitan yang mereka ingkari itu. Ini ayatnya. Yaitu dari ayat 6 hingga ayat 16. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Okey, terjemahan harfiah dulu, sepintas lalu. Bukankah kami telah menjadikan bumi ini sebagai hamparan dan gunung-gunung sebagai pasak, dan kami jadikan kamu berpasang-pasangan, dan kami jadikan tidurmu untuk berehat, istirahat, dan kami jadikan malam sebagai pakaian, dan kami jadikan siang untuk mencari kehidupan, dan kami bangun di atas kamu 7 buah langit yang kokoh, dan kami jadikan pelita yang amat terang, yaitu matahari, dan kami turunkan dari awan air yang banyak tercurah, supaya kami tumbuhkan dengan air itu biji-bijian dan tumbuh-tumbuhan dan kebun-kebun yang lebat. Okey, itu baru terjemah harfiah. Apa dia tafsirannya, Ustaz, atau terjemah maknawiyah? Okey, kita baca dulu, nanti kita akan jelaskan. Adapun 9 perkara besar sebagai bukti kekuasaan Allah yang luar biasa tercantum di dalam ayat 6 hingga 16. Pertama sekali, apa kata Allah? Allah menjadikan bumi sebagai hamparan, macam tikar, rata. Bumi ini walaupun bulat, bundar, tapi Allah jadikan dia datar, bagaikan hamparan, sehingga mudah bagi manusia dan binatang berlegar dan berjalan di atasnya. Satu, bumi semua kita tahu bulat. Tapi mengapa perasaan kita bila berjalan macam rata dan datar saja? Semua ini adalah kerja Allah untuk memudahkan bagi umat manusia berlegar atau berjalan di atasnya. Kita teruskan. Allah menjadikan gunung sebagai pasak bagi bumi. Pasak maksudnya sebagai paku. Kegunaan gunung bagi bumi bagaikan paku. Dia sangat berguna supaya bumi tidak goyang jika terjadi kegoncangan dari bawah tanah atau dari bawah bumi. Itu sebabnya mana-mana kawasan pegunungan mula diteroka, mula diratakan, gunung-gunung mula diratakan, dicantas, dipotong, biasanya kawasan itu terdedah dengan tanah longsor. Tanah longsor. Sebagaimana yang terjadi di beberapa tempat di Malaysia. Begitu juga di Indonesia.
Sebab peranan Allah jadikan gunung itu disebut sebagai paku atau pasak. Oleh sebab itu bila paku dicabut, runtuhlah. Yang ketiga, di antara tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah, yang ketiga, Allah menjadikan manusia berpasang-pasangan laki-laki dan wanita agar terjalin kasih sayang dan timbul kecintaan di antara suami isteri untuk menempuh hidup bahagia dan memelihara keturunan yang baik serta mempertahankan kelangsungan jenis manusia supaya tidak pupus. Jadi adanya laki-laki, adanya wanita supaya mereka dapat menjalin kasih sayang dan selain itu juga supaya berkesinambungan zuriat manusia. Itu semua karena kekuasaan Allah. Yang keempat, Allah menjadikan tidur untuk kita berehat. Kalau pada waktu siang manusia sibuk bekerja untuk mencari rezeki, maka tidur pada waktu malam dapat mengembalikan tenaga untuk bekerja pada keesokan harinya. Tanpa tidur yang cukup, maka akan tergendala dan merosotlah segala usaha pada hari-hari berikutnya. Jadi Allah SWT malam itu tempat untuk kita tidur, rehat. Supaya pada siangnya ketika menjalani kehidupan mencari rezeki atau apa saja yang akan kita lakukan pada siangnya, kita ada tenaga. Yang kelima, Allah menjadikan malam sebagai pakaian. Allah menjadikan malam sebagai pakaian. Malam dikatakan pakaian karena malam yang gelap menutup permukaan bumi sama dengan peranan pakaian menutup tubuh manusia. Malam yang gelap dapat menutup dari pandangan orang yang mungkin melihatnya atau melindungi manusia daripada musuh yang mengancam. Jadi malam disebut pakaian. Ini sama dengan istilah yang Allah SWT gunakan. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Isteri-isteri kamu itu adalah pakaian kamu, dan kamu pula, hei para suami, adalah pakaian isteri. Apa makna pakaian di sini? Isteri pakaian kita, laki-laki. Laki-laki, suami adalah pakaian isteri. Banyak tafsirannya. Di antara tafsirannya, peranan pakaian adalah untuk menutup aurat. Betul tak manusia tidak akan berani berjalan di khalayak ramai dalam keadaan telanjang atau bogel? Kita berjalan dengan selesa, tanpa malu, karena kita berpakaian. Yes, itu dia peranan pakaian. Oleh sebab itu kata para ulama, suami isteri yang sama-sama berperanan sebagai pakaian tidak boleh menceritakan kekurangan dan keaiban istrinya kepada orang lain. Kita yang hidup bersama, kita yang tidur bersama, kita segala-galanya kita tahu tentang anggota isteri kita. Isteri kita juga tahu segala-galanya. Sebab antara suami dan isteri, dia tidak ada aurat. Tetapi bila sampai isteri menceritakan tentang suaminya kepada orang lain, karena dia tak berpuas hati, sampai menyebut tentang perkara-perkara aib, cacat istrinya kepada suaminya kepada orang lain, bermakna dia tidak lagi berperanan sebagai pakaian. Begitu juga suami yang mengetahui segala-galanya anggota istrinya, lalu diceritakannya kepada rakan-rakannya, kepada kawan-kawannya, maknanya suami macam itu tidak lagi berperanan sebagai pakaian. Pakaian sepatutnya menutup.
Manusia tidak ada yang sempurna. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, seberat-berat siksaan yang akan diterima oleh seseorang adalah azab ke atas seorang suami yang tidur bersama istrinya, satu selimut, satu katil, lalu dia ceritakan aib istrinya kepada rakan-rakannya yang lain. Begitu juga sebaliknya, seburuk-buruk azab di akhirat nanti menimpa seorang wanita yang apabila dia menceritakan aib suaminya, padahal dia tidur bersama, satu selimut, satu katil, lalu diceritakannya kepada orang lain. Seburuk-buruk azab yang akan diterima oleh pasangan tersebut masing-masing. Karena dia tidak lagi berperanan sebagai pakaian. Peranan pakaian menutup aurat. Yang kedua, kata Imam Al-Qurtubi, gunanya pakaian adalah untuk menghangatkan badan. Menghangatkan badan. Kalau musim hujan, musim sejuk, kita akan memakai pakaian yang agak tebal. Itu peranan pakaian. Nah, dari sudut ini pula, barangkali kita dah faham sendiri, peranan isteri menghangatkan suami, peranan suami menghangatkan isteri. Demikianlah lebih kurang tafsiran daripada para ulama tafsir tentang makna isteri pakaian kamu, hei para suami, kamu, hei suami, pakaian daripada isteri, dengan tafsiran demikian. Wallahu a'lam. Yang keenam, Allah Subhanahu wa taala menjadikan siang untuk mencari rezeki. Biasanya siang yang terang benderang dipergunakan oleh manusia untuk mencari rezeki yang diperlukan dalam kehidupan dan untuk hidup bermasyarakat. Ya, karena terang, kita bebas pergi untuk mencari rezeki, untuk pergi ke mana saja destinasi yang kita ingini, itu maknanya pada waktu siang biasanya. Karena terang. Yang ketujuh, Allah menjadikan 7 langit yang kokoh, tanpa tiang, tunduk dengan hukum Allah, dan matahari sebagai pelita yang terang benderang, menyebarkan cahaya yang panasnya dan panasnya ke seluruh angkasa. Cahaya matahari juga mengandungi obat untuk membunuh kuman dan mengusir penyakit-penyakit yang dapat mengganggu makhluk sekiranya tidak cukup mendapat sinar matahari. Yang kedelapan, Allah menurunkan hujan dari awan, mencurah-curah, memberi manfaat kepada manusia, memberi manfaat kepada manusia dan binatang serta tumbuh-tumbuhan. Air adalah punca segala kehidupan. Air adalah punca segala kehidupan. Begitu kata Al-Quran. Itu sebabnya kalau tidak salah, astronot pertama yang pergi ke bulan, pertama-tama yang mereka cari adalah zat air. Zat air. Sebab bila ada zat air, maknanya ada kehidupan. Kalau tidak ada zat air di sana, maknanya di sana tidak ada kehidupan. Ya, begitulah hubung kait antara air dengan kehidupan. Itu sebabnya apabila kita punya benih ketola, benih cabai atau cabai, benih labu, walaupun sudah kering, sekering-keringnya bertahun-tahun dalam laci kita simpan. Tapi apabila kita letakkan di atas tanah, disiram air, betul tak? Dia akan bercambah. Dia akan tumbuh. Ada kaitan tak tumbuh itu, hidupnya itu, dengan adanya air? Yes, itu di antara contoh. Allah Subhanahu wa ta'ala yang ke-9 terakhir. Allah menjadikan kebun-kebun yang subur dan lebat rimbun pohon-pohonnya. Ada tanaman yang mempunyai batang, ada pula yang menjalar di bumi. Dengan tanaman dan tumbuh-tumbuhan tersebut, manusia dapat melangsungkan kehidupannya di atas muka bumi ini. Semua ini adalah nikmat daripada Allah Azza wa Jalla untuk menyatakan betapa kekuasaannya.
Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan balik. Allah Subhanahu Wa Taala beri kita nikmat ini bukan satu, tapi dua. Ditinjau dari satu sudut, nikmat ada dua. Nikmat daripada Allah. Pertama, nikmat mengadakan kita dari tiada menjadi ada. Dari tidak wujud menjadi wujud. Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta kita. Bukan mak bapak. Mak bapak penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Nikmat ini namanya nikmat ijad, nikmatul ijad. Ijad dari mengwujudkan, mengadakan. Tapi jangan lupa, nikmat yang Allah anugerahkan pada kita bukan nikmatul ijad, tapi nikmat yang satu lagi, iaitu nikmatul imdad. Imdad maknanya Allah supply. Allah penuhi segala hajat kita. Allah turunkan hujan untuk kita minum. Dengan turunnya hujan, tumbuh tanam-tanaman, gandum, beras, buah-buahan, sayur-mayur. Munculnya binatang untuk kita makan dagingnya. Munculnya daging, munculnya ikan, dan lain-lain. Dan lebih daripada itu, adanya oksigen. Semuanya Allah supply kepada umat manusia sehingga mereka akhirnya hidup selesa dan mampu untuk survival, untuk meneruskan hidup mereka. Bukan setakat mengadakan kita. Coba lihat, itu sebabnya dalam Al-Quran disebut apabila nikmat Allah itu mau dihitung, tak akan mampu untuk dihitung. Tidak akan mampu untuk dihitung. Andai kata semua batang-batang kayu di hutan belantara dijadikan pena. Satu lautan samudra dijadikan dakwat atau tinta untuk menulis. Kering satu samudra ditambah dengan 7 samudra. Namun nikmat Allah tak habis juga untuk ditulis. Begitu Allah gambarkan betapa banyaknya nikmat Allah yang Allah anugerahkan kepada. Nah, kita teruskan. Setelah menyebut 9 bukti kekuasaan Allah, di dalam ayat-ayat di atas, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bermacam-macam nikmat yang Dia jadikan dan anugerahkan kepada umat manusia. Semoga dengan 9 tanda-tanda kekuasaannya itu agar dapat dijadikan oleh manusia sebagai bahan pemikiran dan renungan sehingga menimbulkan keyakinan bahawa hari kebangkitan itu memang pasti datang. Allah SWT cipta langit tanpa tiang, mampu. Allah jadikan berpasang-pasangan. Allah jadikan malam, Allah jadikan matahari, Allah jadikan. Betul tak makhluk itu adalah makhluk-makhluk besar belaka? Oleh sebab itu sekedar manusia yang kecil ini, yang ketot ini, apabila dah mati, kononnya manusia yang sudah mati ini, Allah SWT tidak mampu untuk bangkitkan. Kalaulah makhluk besar ni Allah mampu jadikan, mengapa sampai berkeyakinan yang kecil-kecil ini ni sekedar bangkitkan saja Allah tak mampu? Yes, itu maksudnya. Itu maksudnya. Apalagi bila kita tahu sebagaimana Allah sebut pada ayat second last surat Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila menginginkan untuk menjadikan sesuatu, Dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Adapun firman Allah pada ayat 7 dari surat Hud yang ditanya beberapa hari yang lalu, mengapa Allah menjadikan langit dan bumi dalam 6 hari? Mengapa 6 hari? Ini tidak bermakna Allah tak mampu mencipta langit dan bumi dengan kun fayakun. Cuma di sana ada satu matlamat, ada satu tujuan, ada satu mesej yang perlu kita ambil.
bahwa sudah menjadi sunnah Allah. Kalau ingin menjadikan sesuatu, Allah menjadikan secara step by step, berangsur-angsur, sedikit demi sedikit. Itu sebabnya adalah menjadi sunnah Allah. Jangankan Al-Quran keseluruhannya, kita tidak belajar satu saat. Jangankan juz 30 keseluruhannya, 36 surah. Terhadap surah pertama dari juz Amma saja 40 ayat, kita terpaksa bagi 2. Hari ini hanya 20. Selasa hadapan insya-Allah 20 lagi. Ini maknanya bila belajar pun mesti step by step, sedikit demi sedikit. Yang kita panggil dengan istilah apa? Masih ingat? Tadarruj. Tadarruj maknanya step by step. Barulah masuk dalam ingatan kita. Tak boleh sekaligus. Lagipun memang tak cukup masa. Memang tak faham pun. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, khatamlah Al-Quran dalam sebulan atau dalam 2 minggu. Dan jangan kamu khatam Quran kurang dari 3 hari. Memberi makna apa? Kita tak boleh buat sesuatu tu sekaligus. Tak boleh. Dia sedikit demi sedikit. Baru kuat atau dapat disimpan oleh ingatan kita. Baik, kita teruskan. Imam An-Naisaburi yang wafat pada tahun 728 Hijriah. Dah 700 tahun beliau meninggal dunia. Imam An-Naisaburi. Apa kata beliau di dalam tafsirnya atau di dalam kitabnya Gharaibul Quran wa Raghaibul Al-Furqan, juz yang ke-30, muka surat 7, apa kata beliau? Ketahuilah bahawa sesungguhnya 9 perkara di atas yang kita dah sebut tadi. Ketahuilah bahawa sesungguhnya 9 perkara di atas, jika ditinjau dari sudut penciptaannya, menunjukkan betapa hebat zat yang menciptakannya, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika ditinjau pula dari sudut kehebatan dan kerapiannya, kesempurnaan kejadiannya, menunjukkan betapa sempurna ilmu dan bijaksana pencipta. Allah yang mencipta. Bukan saja kehebatannya, tapi bijaksananya dia. Dan setelah nyata dan jelas kesempurnaan sifat-sifat tersebut, maka sudah pasti tidak akan ada lagi keraguan bagi sesiapa yang jujur memikirkannya tentang kemungkinan adanya hari berbangkit. Nah, kalau dah fikir semua yang 9 itu, automatically kita akan jadi orang yang beriman akan adanya hari berbangkit. Sebab membangkitkan itu bagi kita, bagi Allah, membangkitkan itu bagi Allah adalah lebih mudah daripada mencipta langit, bumi dan lain-lain. Ditambah pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun mengkhabarkan tentang kebangkitan itu, maka wajib kita meyakininya secara putus. Putus maknanya secara jazim, confirm, tanpa sedikit pun ragu. Jangan ragu. Bila ragu, apa hukumnya? Tahu tak apa hukumnya bila ragu adanya hari berbangkit? Jawab ringkasnya, kafir. Bukan munafik lagi, bukan fasik lagi, tapi kafir. Bila ditanya mengapa kafir, Ustaz, dalam buku Akidah 1 yang kita belajar akidah setiap hari Ahad, di bahagian akhir buku ini
ada bab iman dan kafir. Kalau iman kita dah sebut, ada 6 rukunnya. Lawan iman adalah kafir. Kafir pula dalam ilmu akidah seperti syirik. Ada syirik. Kafir juga ada kafir besar, kafir kecil. Kafir kecil tidaklah sampai keluar agama Islam. Adakah kafir kecil, Ustaz? Ada. Ustaz buat contoh. Pernah dengar tak istilah kufur nikmat? Kufur nikmat, lawan dari syukur nikmat, kufur nikmat. Syukur nikmat, bila nikmat Allah, lalu kita gunakan pada jalan yang Allah redai. Itu namanya syukur nikmat. Tapi bila nikmat Allah yang Allah bagi, kita gunakan untuk buat maksiat, kita berjudi, tikam nombor ekor, kita minum arak, kita gunakan kemewahan hidup untuk berzina, punya wanita simpanan, itu namanya kufur nikmat. Tapi kufur nikmat bukanlah membuat orang itu jadi akhirnya murtad atau keluar Islam, bukan. Itu yang dimaksudkan kufur kecil. Tapi kufur besar ni, kufur besar, dia bukan hanya satu. Dia ada 5. Ustaz tidak sebut kesemuanya. Satu di antara 5 itu, satu di antara 5 dipanggil dengan kufrun. Dipanggil dengan kufur syak, kufur zam. Satu di antara kufur besar, definisi kufur besar, murtad, keluar Islam. Orang tersebut tidak Islam lagi. Satu di antaranya, ada namanya kufurul iba, ada namanya kufurun nifaq. Satu di antaranya, kufur syak, iaitu kufur ragu-ragu. Atau nama lain kufur zam. Ustaz buat contoh. A tanya kepada B, B, kamu percaya ke Nabi Muhammad itu Rasul terakhir? Lalu dijawab, mungkin. Semua orang cakap macam itu. Maknanya dia tidak yakin Nabi Muhammad Rasul terakhir. Dah kafir dah. Kata B, kamu percaya tak Al-Quran itu kalamullah? Lalu dijawab, I'm not sure. Saya tak pasti. Kafir dah jawaban itu tu, kafir dah. B kata A, kamu percaya tak Allah itu Esa? Saya tidak pasti. Kafir. Itu maknanya kafir ragu-ragu. Contoh lain. B kata A, kamu percaya tak adanya hari berbangkit? Bila dia jawab, saya tidak pasti. I am not sure. Ada ke, tak ada ke? Kafir dah. Keluar Islam orang itu. Lihat tu, nampak tak betapa pentingnya kita belajar agama, akidah. Jangan ragu-ragu. Sebabnya akidah, dia hanya landasannya kalamullah Al-Quran dan hadis Nabi yang sahih. Hadis Nabi yang daif tak boleh jadi sandaran atau rujukan akidah. Sebab hadis daif, dia hanya resultnya, hasilnya, natijahnya, zan. Hadis daif 50-50. Untuk fadilat amalan masih boleh. Tapi untuk akidah atau untuk hukum hakam, halal haram, tak boleh gunakan hadis daif. Apalagi hanya pandangan manusia. Lagilah tak boleh. Hadirin dan hadirat, Ustaz ditanya lagi, Ustaz,
Bolehkah kita amalkan? Membaca Al-Fatihah hadiahkan untuk diri sendiri. Bila bangun tidur, pegang dada kita sebelah kiri. Kita panggil atau beri salam, sebut nama kita dengan nama yang lembut. Itu di antara cara untuk memberi makanan rohani. Ustaz tanya kepada yang bertanya, dari mana datangnya ini? Ustaz Anu cakap. Hadirin dan hadirat, itu semua tak pernah diajar oleh Nabi. Bangun tidur, ada 3 perkara yang mesti kita dahulukan sebelum yang lain. Sebab kata Nabi, bila seseorang itu tidur, syaitan akan datang mengikat 3 ikatan di belakang kepalanya. Ikatan pertama, barulah terbuka bila dia baca doa, Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Paling kurang, Alhamdulillah, kita dah hidup balik setelah tadi kita mati. Mati sementara, iaitu tidur. Yang kedua, ambil uduk. Kata Nabi, dengan membaca doa itu, satu ikatan syaitan tadi terbuka. Yang kedua, ambil uduk, ikatan kedua syaitan terbuka. Dan yang ketiga, hendaklah kita salat. Salat, sama ada salat subuh atau tahajud, witir sebelumnya. Tentu saja dalam hal ini dikecualikan wanita, sebab wanita tidak boleh salat dalam keadaan uzur. Itu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun ada cara lain menurut pandangan manusia, Ustaz cenderung pada pandangan Imam Ibnul Qayyim. Kata Imam Ibnul Qayyim, manusia terdiri daripada 2 unsur, jasmani dan rohani. Supaya manusia itu sehat, hendaklah kedua-duanya diraikan. Beri makanan jasmani dengan makanan-makanan yang sehat, dan beri makan rohani dengan makanan-makanan yang dapat menyehatkannya. Kata beliau, memberi pandangan, dan Ustaz setuju dengan pandangan beliau. Berilah makanan berilah makanan jasmani agar sehat dengan makanan-makanan yang tumbuh di bumi, dan beri makanlah rohanimu dengan makanan-makanan yang Allah turun dari langit. Jasmani sehat dengan makanan yang kita ambil dari bumi. Kita makan nasi, kita makan roti, kita makan buah-buahan, sayur mayur, daging, dan lain-lain, semuanya dari bumi. Sedangkan berilah makanan rohanimu dengan yang turun dari langit, iaitu wahyu. Dan wahyu terbagi 2, iaitu Al-Quran, dan yang kedua, hadis Nabi. Kedua-duanya adalah wahyu. Cuma yang pertama itu, maknanya dan susunan kata-katanya 100% datang daripada Allah. Sedangkan hadis Nabi pula, maknanya datang daripada Allah, wahyu. Sedangkan Nabi dibenarkan untuk mengulas dengan bahasa sendiri. Atau menyusun dengan bahasa sendiri. Baik, kita sampai kepada bahagian yang terakhir untuk pembahasan kita pada pagi ini, yaitu ayat 17 hingga 20. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaghu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Terjemahannya, sesungguhnya hari keputusan adalah suatu waktu yang ditetapkan. Maknanya hari kiamat itu adalah satu waktu yang telah ditetapkan. Bila dia akan terjadi? Tentang bila akan terjadi itu hanya dalam ilmu Allah. Malaikat tak tahu, Rasul pun tak tahu. Yaitu hari yang pada waktu itu ditiup sangkakala, lalu kamu datang berkelompok-kelompok. Jadi bila kiamat terjadi, manusia akan datang berkelompok-kelompok. Dan dibukalah langit
Maka terdapatlah beberapa pintu dan dijalankanlah gunung-gunung, maka menjadi fata morgana lah dia. Di dalam ayat ini Allah SWT menerangkan bahawa hari kebangkitan itu pasti terjadi pada waktu yang telah ditetapkan. Tentang bila, itu hanya ada dalam ilmu Allah. Kedatangannya tidak boleh diundurkan dan dimajukan. Tidak ada seorang pun yang mampu mengetahui kedatangannya kecuali hanya Allah. Ingat ya, kiamat ada dua, kiamat besar dan kiamat kecil. Kiamat kecil itu kematian. Kiamat besar hancurnya alam ini. Kedua-dua kiamat ni tak ada seorang pun yang tahu. Bila dia akan mati, itu kiamat kecil. Dan bila terjadinya hancurnya alam ini. Hari tersebut dinamakan Yaumal Fasli. Hari keputusan. Karena pada hari itu manusia akan diputuskan atau dipisahkan sesuai dengan amalan mereka masing-masing. Ketika itu di atas permukaan bumi. Allah akan asingkan sesuai dengan amalan mereka dulu ketika di dunia. Ada di antara mereka yang hidup bahagia dan ada pula di antara mereka yang hidup menderita. Na'udzubillah min dzalik. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat Yasin ayat 59. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Dan dikatakanlah kepada orang-orang kafir pada hari itu, berpisahlah kamu dari orang-orang mukmin pada hari ini, hai orang-orang yang berbuat jahat. Walaupun di dunia dulu barangkali suami istri. Suami taat, istri tak taat, akan pisah. Atau sebaliknya, istri taat, suami tak taat, akan pisah. Begitu juga antara ibu bapa dengan anak-anak, akan pisah. Ini maksudnya wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Seterusnya Allah SWT menyebut 3 ciri-ciri khas hari tersebut. Hari apa? Hari kiamat itu ada 3 ciri-ciri khas. Pada hari itu akan ditiup sangkakala dan manusia akan bangun dari kuburnya dan mereka datang berkelompok-kelompok. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-Isra ayat 71. Yauma nad'u kulla unasim biimamihim. Ingatlah pada di hari itu kami panggil tiap-tiap umat dengan pemimpinnya. Nah, kita hendak anggap our leader sama ada umara atau ulama. Perlu ingat perkara ini. Sebab pada hari kiamat nanti, setiap orang akan dibangkit bersama imam mereka. Imam maknanya pemimpin mereka. Sama ada pemimpin keduniaan atau pemimpin keagamaan. Dari mana dulu dia menimba ilmu? Kalau yang diajar oleh guru-gurunya dulu di dunia, tarikat sesat, ajaran-ajaran yang direka-reka bukan berasaskan Quran dan Sunnah, nah, pada hari itulah dia akan menyesal tak habis-habisnya. Sebab ternyata amalnya ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Semua kita tahu, amal yang diterima oleh Allah adalah amal yang dilakukan ikhlas lillah. Tak cukup ikhlas saja. Amal itu mesti ada sumbernya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kita selalu sebut. Beribadatlah lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala saja tak cukup. Beribadatlah ikut cara piawaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah di antara rahasianya, kata Imam Ibnul Qayyim, salat, puasa, zakat, haji, keempat-empatnya ini berada di bawah 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama memberi isyarat, amal ini, ibadat ini baru diterima mesti lillahi ta'ala, sesuai dengan maknanya. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu ingin diterima salat, puasa, zakat, haji, mesti lillah.
Tapi jangan lupa syarat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ibadat-ibadat ini selain ikhlas lillahi ta'ala dilakukan, ibadat-ibadat ini mesti ikut cara yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua kita tahu, kalau di sini disebut, begitu ditiup sangkakala kita akan bangkit. Semua kita tahu, tiupan kan ada 2 kali. Tiupan pertama, tiupan kehancuran. Itu tiupan sangkakala yang pertama. Baru kemudian disusuli dengan tiupan yang kedua. Baru tiupan kedua ni hari berbangkit. Kebangkitan dari kubur masing-masing. Jarak di antara 2 tiupan ini, kata Nabi, 40. Ketika sahabat bertanya, ya Rasulullah, 40 tahun ke? Nabi diam. Jarak antara 2 tiupan itu 40 bulan ke? 40 hari ke? Nabi hanya jawab, pokoknya 40. Nabi tidak jawab 40 tahun ke, 40 bulan, 40 minggu ke, tak. Hadirin dan hadirat, untuk apa tanya? Sebab bila dah hancur, terbenam di bawah tanah sana, tak buat apa? Baru tak sedekah, baru tak salat, baru tak puasa, baru tak ihsan pada mak bapak, dah tak ada guna lagi dah. Sehingga tak tanya 40 apa tu, tak ada guna. Itu jawab Nabi. Pokoknya 40, kata Nabi. Nabi enggan menjawab. Yang kedua, pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas. Langit akan terbuka. Langit akan terbuka dan akan terdapat padanya. Akan terdapatlah padanya beberapa pintu. Ini bermakna sistem alam ini telah berubah. Langit sudah pecah. Ini sebagaimana firman Allah. Ayat pertama dari surat Al-Infitar. Idza as-sama'u fatarat. Apabila langit terbelah. Ketika itu alam dunia ini sudah tidak ada lagi persenyawaan di antara satu dengan bahagian yang lain. Sebab antara langit dengan bumi ini ada kaitannya. Semua kita tahu, pasang surutnya air laut, dia ada kaitan dengan apa yang dipanggil dengan tenaga apa namanya? Graviti. Turun naiknya air laut ini ada kaitan dengan langit, iaitu matahari. Nah sekarang, langit dah pecah. Bulan dah tak wujud, matahari dah tak wujud, bintang-bintang dah tak wujud. Itu sebabnya, pada surat Al-Infitar dikatakan, wa idzal biharu fujirat, idza sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tasabat, wa idzal biharu fujirat. Apabila laut naik, air tak dapat dikontrol lagi. Karena apa? Sistem di atas sudah rosak. Itu maksudnya, bila langit dah pecah, persenyawaan di bumi ini sudah tidak ada lagi. Nah, unsur yang ketiga, gunung-gunung akan hancur bertaburan seperti bulu berterbangan. Yang jika dilihat dari jauh bagaikan bayangan air, tetapi jika didekati ternyata tidak apa-apa. Fata Morgana. Fata Morgana ni maknanya mata kita saja yang tertipu. Fata Morgana ini dengan kata lain mirage. Kita kalau lalu di highway jam 1, jam 2 seolah-olah tergenang air. Tapi bila dah dekat ternyata bukan air. Nah, pandangan kita yang tertipu itu namanya Fata Morgana atau mirage. Ini sebagaimana firman Allah. Wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Ustaz kira sampai di sini pelajaran kita untuk pagi ini. Dan kita akan sambung insya-Allah dengan 40 ayat berikutnya pada minggu atau Selasa hadapan insya-Allah.